Pierwszy koncert trzeźwy, pamiętam, zagrałem, w duecie graliśmy z Sebastianem Riddlem i on nie pił już i mówi, chodź, zagramy koncert. Mówi, wiesz, jak fajnie na trzeźwo się gra, ja patrzyłem na niego jak na kospita. Mówię, co, mówię, w tym fajnego może być, jeszcze nie wiedziałem, w co wchodzę. I graliśmy gdzieś koło Szczecina, pełno ludzi było i to był naprawdę fajny koncert.